Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ February pa 23 nyi, shiˉ peuˍ shehˆ nyi, yawˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aꞈ mi la peuˬ. Teˇ geh co ha hpawˇ awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26, ka naˉ 41. Nawˬ hui beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ bon lawˬ leh shaw taˍ-oꞈ. Nawˬ hui te gaˇ ve nyi ma cawˬ htawˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ lehˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chaw haiˬ chawˇ maˇ muiˬ k'o, awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Ngaˇ ca paˍ paˇ neˇ k'o, ngaˇ ca paˍ hpehꞈ k'ai leh, shaˍ g'aꞈ paˍ paˇ neˇ k'o, shaˍ g'aꞈ paˍ hpehꞈ k'ai la ve yoˬ tehꞈ, chaw mawˇ co-e htaˇ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ caˉ, meuˇ caˇ ha caˇ te leh maˍ laˬ sheˆ laˬ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ law. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve shi shehnˉ hpehꞈ chehˇ a ve htawˇ, jeꞈ nehˆ pehˍ mehˍ g'uꞈ pehˍ awˬ hk'aw lo ca fiˆ keu taˍ k'o, yawˇ awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ pa awˬ e leh daꞈ jaˇ ve awˬ paˇ awˬ kui loˍ ve hk'e le. Chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ htaꞈ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ g'a ve daꞈ jaˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ loˍ ve law. Awˬ paˇ lo maˇ daꞈ k'o, yawˇ kaꞈ daꞈ la tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui Asia mvuhˇmiˬ, Asia mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, Scientist Nobel Prize g'a tuˬ awˬ pon maˇ sha ceˇ. Teˇ paˍ piˍ nyaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve Nobel laꞈ shawˍ naˉ, awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Asia mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ maˇ cawˬ, hk'a ceꞈ maˇ ceꞈ. Daꞈ jaˇ ve liꞈ g'aw yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ. Daꞈ jaˇ ve henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw shu aꞈ kehˉ cheuˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve laꞈ shawˍ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui Asia mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a tuˬ ve haˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha hpawˇ G'uiˬsha paˇ neˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ shuˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ Moˉseˍ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Siˉnaꞈ hk'aw hk'oˆ lo 40 nyi 40 haˉ G'uiˬsha paˇ neˇ lo chehˇ a htaˇ, mehˆ hpfuhˇ awˬ g'euˆ ba jaˇ ve pa taw, g'a beh taˍ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ shuˍ la ve Moˉseˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Saˍtanˍ paˇ awˬ neˇ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ hk'a shuˍ ehˍ chaꞈ chiˆ jaˇ ve haiˬ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ca te tawˆ la tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, hk'aw yuˬ tuˬ, hiˇ yuˬ tuˬ, lu yuˬ tuˬ, tiˇ pehˍ tuˬ ceh laˬ ve awˬ lawn, Yoˇhanˬ liꞈ 10, 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Geˍseˍmaˍniˆ hkuˆ hk'aw lo bon lawˬ htaˇ k'oˆ taˉ la ve yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 26, 41. Nawˬ hui beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ k'ai tuˬ bon lawˬ leh shaw taˍ-oꞈ. Nawˬ hui te gaˇ ve nyi ma cawˬ htawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ lehˬ, awˬ g'aˇ nuˇ ve yoˬ. Haiˬ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ g'a te tuˬ, maˇ daꞈ ve chaw nawˬ hui maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, bon lawˬ leh shaw taˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Nawˬ hui haiˬ ve htaꞈ kaꞈ awˬ chawˇ taˇ meuˬ. Beˬ laˇ lawˇ laˇ kuiˬ awˬ paˇ neˇ kaꞈ nawˬ hui taˇ neˇ. Chiˇ mvuh liꞈ teˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, haiˬ ve chaw dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ ve, venˇbaˆ yaˇ hui ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ te toˇ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw geh awˬ chawˇ maˇ te. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw geh awˬ chawˇ maˇ te. Venˇbaˆ yaˇ hui ve yaꞈ k'aw kaꞈ ngaˬ hui maˇ k'ai. Haiˬ ve chaw awˬ kaꞈ ngaˬ hui, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ hkawˇ htaꞈ maˇ na. Awˬ chawˇ maˇ meuˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ chawˇ maˇ meuˬ ve chaw teˇ hpaˍ chaw, daꞈ ve chaw htaꞈ awˬ chawˇ meuˬ leh awˬ bon g'a ve yoˬ. K'o, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui k'oˆ ve chaw, haiˬ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve hk'e le, daꞈ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve pa taw, haiˬ ve paˇ awˬ ngaˬ hui maˇ k'ai leh, daꞈ ve hpawˇ lo ngaˬ hui chehˇ leh huˉ yeˬ g'a tuˬ teˇ maˬ chaw bon lawˬ leh, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a gu k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Haiˬ ve chaw k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e le ve le, na nyi tuˬ k'awꞈ cawˬ la ve. Chi pa taw, awˬ lawn nyiˇ maˬ teˇ geh pehˬ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ chaw, haiˬ ve chaw k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e ve chaw k'oˆ ve le. Hk'aˬ hk'e ve chaw ngaˬ hui awˬ chawˇ taˇ te tehꞈ k'oˆ ve le. Nyi ma uiˍ ve chaw, awˬ bon maˇ shiˍ puiˉ ve chaw, hkawehˉ puiˉ ve chaw, nyi ma zuhˆ puiˉ jaˇ ve chaw, heˍ puiˉ jaˇ ve chaw, nyi ma k'awꞈ jaˇ ve chaw, shu awˬ lawn ca k'oˆ puiˉ jaˇ ve chaw, nyi ma hk'aw maˇ hteˇ maˇ cawˇ cawˬ ve chaw, yonˍ hk'aˇ maˇ cawˇ ve chaw, chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw nawˬ awˬ chawˇ maˇ hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ. Awˬ chawˇ taˇ te, yawˇ hui ve miˇ ngaˬ hui geh k'awꞈ ngawˉ e la ve, yawˇ hui ve maˇ daꞈ ve awˬ liˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a e la ve, Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ taˍ ve awˬ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 59 ka naˉ te leh 8 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ g'a tuˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ yawˇ naˍ paw pawˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, yawˇ nawˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Nawˬ hui ve venˇbaˆ lehˬ, nawˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha geh maˇ gaˬ tuˬ tawˍ taˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui geh lo heˍ ve, haiˬ ve leh chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve venˇbaˆ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui shaˉ naˉ lo k'ai ve htawˇ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui geh maˇ cawˬ. Nawˬ hui lehˬ, heˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ, shu htaꞈ naˬ tuˬ ceh tiˉ dawˇ nyi chehˇ leh te chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ ve vuiˬ u hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ u oˇ ve awˬ e teˇ shiˍ htaꞈ dawˆ hkoˇ piˇ ve k'o, vuiˬ haiˬ tawˆ la ve yoˬ. Nawˬ hui dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, a gu a gaˉ pehˍ awˬ hkeh yuˬ teˇ chiˉ taˍ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ haiˬ ve htaꞈ tiˉ te tuˬ ceh tiˉ dawˇ nyi leh te chehˇ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw hui htaꞈ htawˇ nawˬ hui tiˇ pehˍ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui hk'a k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le lo luˬ ve sheˆ ve tiˉ cawˬ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui te toˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ gawˬ lehˬ maˇ g'a chehˇ. Nawˬ hui te ve kanˉ teˇ ceuˬ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve maˇ cawˬ. Nawˬ hui lehˬ, k'awꞈ ve yaꞈ k'aw htaꞈ te toˇ leh, yaꞈ k'aw oˇ ve htaꞈ te toˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ gawˬ lehˬ g'a chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 33 awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˉ k'oˆ taˍ le k'o, nawˬ hui taˇ dawˇ yaꞈ. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ chawˇ te ve teˇ ceuˬ, daꞈ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ ve yoˬ. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ chawˇ te k'o, daꞈ ve awˬ liˇ htaꞈ te luˬ ve ceˇ. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 11 leh 19 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Yaˇ paˍ-oˬ, venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ beˬ laˇ ve k'o, yawˇ hui hkawˇ taˇ na. Yawˇ hui chi hk'e k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Laˬ-oˬ, ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ ca nyiˉ leh tiˇ pehˍ piˇ-a veuˬ. Teꞈ chiˉ yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui ca dawˆ hpehˇ piˇ-a veuˬ. Ngaˬ hui yawˇ hui htaꞈ hpuˇ daꞈ htaˇ, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ leh chehˇ sha chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui yawˇ hui htaꞈ hpuˇ dawˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, yawˇ hui suh tuˬ yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mawˇ laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ ca leh hiˉ yuˬ taˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve yehˬ hk'aw biˇ la tuˬ te-a veuˬ. Ngaˬ hui geh laˬ-oꞈ. Ngaˬ hk'awˇ yuˬ taˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ hk'a maˇ-ehˍ pehˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Yaˇ paˍ-oˬ, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ geh taˇ k'ai. Yawˇ hui htaꞈ vuiˇ chaweh jaw hpaw-e-oˬ. Yawˇ hui lehˬ, haiˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ teˇ hkui kaꞈ law taˍ maˇ g'a. Yawˇ hui lehˬ, chaw htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu taˍ hehnˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ htawˇ yuˬ gaˇ ve ngaˆ nawˬ htaꞈ nyi chehˇ ve k'o, nawˬ yawˇ awˬ pon pehˬ htaw taˍ ve lehˬ, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ suh piˇ lawˬ tuˬ va caw htaw chehˇ ve yoˬ. Shu ve mawˇ htaꞈ hiˉ yuˬ ve chaw lehˬ, a shu yawˇ ve a shaꞈ shonˇ tuˬ te chehˇ ve yoˬ. Haiˬ ve kanˉ htaꞈ te ve chaw lehˬ, chi hk'e g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Chaw hk'awˇ htaꞈ, chaw haiˬ htaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ ca ve chaw htaꞈ ngaˬ hui awˬ chawˇ te ve pawˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui htawˇ haiˬ ve htaꞈ te leh G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a jaw hpaw-e g'a tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ chawˇ maˇ muiˬ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ chawˇ maˇ muiˬ leh, jaw hpaw-e cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ jaw hpaw-e puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ kuiˬ lo chehˇ taˍ ve k'oˆ leh, ngaˬ hui kaꞈ tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ paˍ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, pehꞈ ve tzuhˆ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ guiˇ toˇ te toˇ leh shu htaꞈ beˬ tuˬ, hpu g'a tuˬ ceh dawˇ nyi chehˇ ve chaw hpehꞈ ve law k'o, ngaˬ hui htawˇ haiˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ ve chaw hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e ve chaw awˬ paˇ neˇ lo taˇ k'ai. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw haiˬ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve lehˬ, daꞈ ve htaꞈ te ve chaw tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ haiˬ ve chaw htaꞈ awˬ chawˇ taˇ te k'oˆ ve pa taw, chaw haiˬ htaꞈ awˬ chawˇ taˇ te, chaw haiˬ awˬ chawˇ taˇ meuˬ tehꞈ, k'a muiˬ liꞈ 220 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui k'a chehˇ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Beˬ ve htaꞈ taˇ na, chaw haiˬ awˬ chawˇ taˇ meuˬ tehꞈ k'oˆ a ve pa taw, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na leh haiˬ ve chaw htaꞈ jaw hpaw-e sheˍ tehꞈ teˇ hkawˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ hk'a lehˬ, chaw daꞈ teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hui g'a k'awꞈ pawˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ le, daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ ve le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 ma, ka naˉ 13 te 15 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, a shu yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ pon a shu yawˇ ve a shaꞈ tanˇ piˇ ve, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ aꞈ kehˉ uiˍ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Nawˬ hui lehˬ ngaˬ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve k'o, nawˬ hui ngaˬ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ ceˬ tehꞈ maˇ k'awꞈ k'oˆ-oˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ ceˬ lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve htaꞈ maˇ shiˍ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ chawˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Awˬ pa geh lo g'a kaˇ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hto laˇ peuˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ chawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a te tuˬ yoˬ. Awˬ chawˇ g'a pawˇ tuˬ yoˬ. Awˬ chawˇ g'a te tuˬ yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ma, ka naˉ 6 te leh 8 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui g'aˇ nuˇ jaˇ ve teˇ yanˇ, awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo chaw haiˬ hui awˬ pon Hkriꞈ hkanˍ suh ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw awˬ pon hkanˍ suh tuˬ ve chaw caˇ haˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ chaw daꞈ awˬ pon hkanˍ suh haˆ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve hk'a tawˍ leh maw laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve, chi pa taw ngaˬ hui awˬ chawˇ te cawˇ ve awˬ G'uiˬsha yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ awˬ chawˇ te, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ leh, haiˬ ve htaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw haiˬ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo ngaˬ hui chehˇ taˍ htawˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te chehˇ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui hpawˇ chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, haiˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Haiˬ ve hpawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ maˇ na. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha hpawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, haiˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ k'o, ngaˬ hui awˬ daꞈ ve awˬ chawˇ ca chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui bon yehˬ maˇ k'ai, bon yehˬ maˇ taˆ leh, bon yehˬ htaꞈ vuiˇ jaˇ k'o, hk'aˬ hk'e te leh daꞈ ve awˬ chawˇ ngaˬ hui ca g'a tuˬ le. Daꞈ ve awˬ chawˇ lehˬ, G'uiˬsha geh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ceh tiˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui daꞈ ve awˬ chawˇ htaꞈ ca k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ ca chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, bon hk'aw shiˉ hk'aw ha lehˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh ngaˬ hui awˬ chawˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to daꞈ la tuˬ, a shu yawˇ awˬ to chaw daꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ a yeˆ uiˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to daꞈ la tuˬ awˬ pon, haiˬ ve chaw maˇ hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Liꞈ k'oˆ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui g'a g'aw ve yoˬ. Liꞈ maˇ g'aw ve chaw nyi ma awˬ g'aˇ maˇ cawˬ, dawˇ hk'aˇ kaꞈ maˇ kehˬ, shiˍ ve puiˉ ve teˇ hpaˍ kaꞈ i jaˇ ve yoˬ. Liꞈ g'aw ve awˬ g'aˇ uiˍ piˇ-oˆ. Liꞈ hpu htaꞈ kaꞈ maˇ maˇ g'aw ve chaw lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo ve awˬ lawn htaꞈ shiˍ maˇ ve hk'e, nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ sha ve g'a ve hk'a shuˍ, awˬ baˬ ve liꞈ k'oˆ maˇ maˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ baˬ ve shiˍ kuiˬ mawˬ kuiˬ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Nawˬ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ gaˇ k'o, henˇ poˬ shiˍ poˬ puiˉ poˬ k'oˆ ve chaw maˇ cawˬ le. Yaꞈ taw henˇ ve jawˬ ve htaꞈ nawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ nyi le le g'a henˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaˇ ehˉ geh kaꞈ nyi ma taˍ hk'aˇ henˇ yuˬ g'a ve yoˬ. Taˇ heꞈ teˇ hpaˍ daꞈ ve henˇ yuˬ g'a ve yoˬ. To nuˇ to shaˆ geh kaꞈ henˇ yuˬ g'a ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve naˉ, bon maˇ shiˍ puiˉ, g'aˇ awˬ iˉ kaˆ dawˬ k'o mvuhˇ naw ma lo chiˇ nyi leh dawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Yawˇ hk'aˇ yawˇ mvuhˇ hpeꞈ lo maˇ chiˇ nyi k'o maˇ dawˬ loꞈ e ve hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ g'aˇ aꞈ nyi leh, oˇ ngaˬ hui G'uiˬsha chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ cawˬ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ chawˇ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ ca ve chaw awˬ chawˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve hk'e le, miˬguiˬ hk'oˆ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ te k'o, yawˇ hui geh lo cawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui daꞈ ve chaw hpehꞈ la gaˇ k'o, ngaˬ hui na yuˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ g'a cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui cheuˬ ve chaw hpehꞈ la gaˇ k'o, jawˬ ve shawˉ ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ te leh maˇ hpehꞈ. Maˇ te jawˬ leh maˇ te shawˉ shawˉ te leh puiˉ la ve awˬ ceuˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Maˇ te jawˬ kaꞈ maˇ te shawˉ kaꞈ puiˉ la ve awˬ maˇ heˆ heˆ ve, haiˬ ve chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi. Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh a shu yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ daꞈ ve k'o kaꞈ mehˆ g'uˇ nyi ve hk'e le k'awꞈ te nyi leh, peˬ chehˇ pa chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai tuˬ nawˬ hui bon lawˬ chehˇ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui te maˇ g'a ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha ga laˇ tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw loˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo haiˬ ve hk'a biˇ cawˬ taˍ htawˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ beh k'uˉ taˍ k'o, G'uiˬsha htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ yeˬ chehˇ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ daꞈ chehˇ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, haiˬ ve chaw haiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ chawˇ maˇ muiˬ k'o, maˇ meuˍ ve chaw lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve, yawˆ yan ve leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh henˇ yuˬ chehˇ ve htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, leuˉ leh leuˉ leh awˬ bon uiˍ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ k'ai g'a ve yoˬ. Chi pa taw, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai peuˬ k'o, k'awꞈ chaꞈ nyi, ngaˬ meh leuˉ leh k'awꞈ daꞈ la-oˬ laˇ, meh ngaˬ meh leuˉ leh k'awꞈ luˬ k'ai jaˇ-oˬ laˇ, ha caˍ jaˇ-oˬ laˇ k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to k'awꞈ chaꞈ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Haiˬ ve paˇ neˇ k'o, hk'aˬ k'ai tuˬ yoˬ. Daꞈ ve paˇ neˇ k'o, daꞈ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui nyi ma a loˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'aˇ ve pa taw, daꞈ ve hpawˇ lo maˇ maˇ ngaˬ hui chehˇ leh daꞈ ve htaꞈ maˇ maˇ te ve awˬ hk'aw lo, haiˬ ve htaꞈ g'aˇ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ bon uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a ve haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui awˬ to maˇ g'aˇ na ve, ca g'aˇ maˇ na ve haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Haiˬ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, haiˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ g'aˇ tuˬ, daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, G'uiˬsha paˇ neˇ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha paˇ neˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ biˇ la ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, Liꞈ hpu g'aw ve, bon lawˬ ve, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ nyi ma hk'aw ce kuiˬ tawˇ kuiˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve sheˉ lai tuˬ, beˬ tuˬ lawˇ tuˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, nyi ma htaꞈ caˉ daꞈ leh, caˇ ve dawˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ceh tiˉ te maˇ g'a. Nawˬ ga laˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui geh lo chehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon htawˇ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo htaw kuiˬ k'aˉ kuiˬ maˇ cawˬ tuˬ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Kanˉ g'a te ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ te hawˆ te biˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma kanˉ teˇ ceuˬ te maˇ k'oˆ g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ geh teˇ geh G'uiˬsha nawˬ chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve yehˇ tuˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi te cawˇ ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te puiˉ tuˬ ngaˬ hui ve laꞈ sheh htaꞈ nawˬ yuˬ chi peu laˇ-oˆ. Ha k'aˉ piˇ tuˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ piˇ puiˉ ve, ga piˇ tuˬ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ puiˉ ve ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ laˇ sheˍ. Venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ gu na-e laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Nyi ma luˬ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, nyi ma sha ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon naꞈ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve, kanˉ te daꞈ ve kanˉ te pyawˬ ve, ha lehˬ ve teˇ ceuˬ leh dawˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co ha awˬ hk'oˆ lo piˇ laˇ sheˍ. G'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi mawˬ puiˉ hpehꞈ tuˬ, nyi ma teˇ shiˍ le hk'oˆ lo htawˇ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo cawˬ taˍ ve yoˬ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ cuˇ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ g'aˇ va ve, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve bon shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ g'a nuˇ nawˬ g'a uiˍ jaˇ. Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ. Ngaˬ nyi hk'aˇ suh tuˬ ve yaˇ, bon uiˍ ve Jawˇmawˇ geh k'ai tcuh laˇ. Nawˬ pa taw tcuh nawˬ dawˇ sheˍ, pa taw tcuh sheˍ. Bon uiˍ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi leh nawˬ pa lo ngaˬ htaꞈ to tcuh sheˍ. Nawˬ geh tiˉ Jawˇmawˇ-oˬ, to tcuh laˇ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ hk'a cawˬ taˍ ve Jawˇmawˇ hk'aw ngaˬ k'oˆ hpehꞈ ve, Nawˬ geh tiˉ jawˇmawˇ uˉ to tcuh laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ ve, ngaˬ hpawˇ hk'oˆ ve, nawˬ hk'aw ngaˬ htaꞈ baˬ tcuh sheˍ. Iˉ kaˆ awˬ yanˇ laˇ yoˬ. Nawˬ nyi hk'aw taˇ kuiˬ lo, venˇbaˆ naˆ kuiˬ htaˇ gu piˇ. Ngaˬ htaꞈ daꞈ kehˬ laˇ tcuh piˇ. Bon uiˍ hpfuhˇ kuiˬ, daꞈ kehˬ jaˇ ve, daꞈ kehˬ jaˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ peuˬ kuiˬ hpehꞈ ve, peuˬ kuiˬ hpehꞈ ve, beˬ ve lawˬ ve, beˬ ve lawˬ ve, g'a ponˬ tuˬ ve, g'a ponˬ tuˬ ve, nawˬ hk'aw ngaˬ htaꞈ baˬ tcuh sheˍ. Ngaˬ mehˆ g'uˇ htawꞈ maˇ caˇ ve, ngaˬ yonˍ ve htaꞈ maˇ shiˍ ve, venˇbaˆ chi jaˇ maˇ g'a. Nawˬ ceh tiˉ k'oˆ tcuh laˇ g'a. Ngaˬ laꞈ hk'aw teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Naˆ kaꞈ htaˇ tiˉ ngaˬ ca bawˬ. Bon uiˍ hpfuhˇ kuiˬ, bon uiˍ hpfuhˇ kuiˬ, daꞈ kehˬ jaˇ ve, daꞈ kehˬ jaˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ peuˬ kuiˬ hpehꞈ ve, peuˬ kuiˬ hpehꞈ ve, beˬ ve lawˬ ve, beˬ ve lawˬ ve, g'a ponˬ tuˬ ve, g'a ponˬ tuˬ ve, nawˬ hk'aw ngaˬ htaꞈ baˬ tcuh sheˍ. Awˬ leh ngaˬ shaˍ g'awˇ peuˬ htaˇ, ngaˬ mehˆ shiˍ g'a mehˆ k'ai htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ maˇ k'awꞈ shiˍ. Nawˬ htaꞈ k'awꞈ dawˇ hk'oˆ mawˬ piˇ. Ha hpawˇ uiˍ ngaˬ hpawˇ hk'oˆ ve, nawˬ hk'aw ngaˬ htaꞈ baˬ tcuh piˇ. Bon uiˍ hpfuhˇ kuiˬ, bon uiˍ hpfuhˇ kuiˬ, daꞈ kehˬ jaˇ ve, daꞈ kehˬ jaˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ peuˬ kuiˬ hpehꞈ ve, peuˬ kuiˬ hpehꞈ ve, beˬ ve lawˬ ve, beˬ ve lawˬ ve, g'a ponˬ tuˬ ve, g'a ponˬ tuˬ ve, nawˬ hk'aw ngaˬ htaꞈ baˬ tcuh